Já, Suðurfoss á. Á Rauðasandi. Nú ég kominn á Rauðasand. Rauðasandur í raun og veru norðan megin í Breiðafirði. Hann í raun og veru í beinu framhaldi af Barðaströndinni. Þó ekki akstursfært þar á milli. Það fjall þar og svona ófærur. Held ég hafi ekki verið gerður vegur þar nokkur sinni. Ekki svo ég veit allavega. Rauðasandur rosalega fallegur og að mínu mati einna fallegri stöðum á landinu. Sérstaklega ef það gott veður. Það afskaplega fallega fjörur hérna og svona já, fegurinn mikil. Við ætlum að veiða þessa á hérna, Suðurfossá. Suðurfossáin er laxveiðiá. Hún nú frekar stutt. En ég held að hafi bara gengið ágætlega að veiða þarna. Það hún vinsæl. Þar fyrir ofan stóra vatn og litla vatn og í stóra vatni er mikill urrið og stærsti urriði sem hefur komið þar upp mér að vitanlega yfir 20 pund. Sem nú töluverður urriði. Já, það nokkalega fiskur. En það er nú bara hér eins og annars staðar að það fiskur út allt. Og á ólíklegustu stöðum og hérna kannski eitt af því skemmtilegra við einmitt stangveiðina og fluguveiðina er það að þvælast og skoða staði sem maður hefur ekki farið á áður og ég hef ekki veitt þessa á áður. Ég ætla að tala við hann Ástór Skúlason á Melanesi og hérna hann ætlar að sýna mér nokkra staði þannig að þetta verður bara spennandi dagur, virkilega spennandi dagur og þetta er dagur nr. 42. Ég tók tvo daga núna 40 og 41 í Söðlaugsdal. Því miður þá var engin veiði seinni daginn, það var hundleiðilegt veður og reynda fekk pabbi einn urriða. Hann náði honum á spúr, ég ekki duglegur að nota svoleiðis græður en það þetta veiða þetta, það sjáum við bara fegurinn hérna. Þetta alveg ótrúlegt landslag. Og þetta finnst mér fallegt. Rauðisandur. Og hérna horfum við yfir Breiðafjörðin. Og þetta finnst mér fallegt. Það er ekki að þessu. Jæja, svona verður dagurinn. Náttúrufegurð og fullt af laxi vonandi. Jæja. Við erum hérna í Suðurfossá og þetta ekki slæmt. Klukkan núna svona 11:30. Ég búin að vera að veiða frá svona 10, þetta kannski rétt rúmi 2 tímar. Og það komin 3 á land. 3 á land og hérna, það bara fullt af fiski í ánni. Ég búin að sjá miklu fleiri laxa. Það nokkrir hylir hérna sem eru svona dálítið djúpir og það dálítið mikið í áni núna, þannig að ég var svona ekkert að reyna við þá, en ég fekk 2 hérna á þessari breiður hér og það nóga fiski hérna og upp með öllu. Þarna eru Suðurfossarnir, ég sjáu það þarna, það bunkar fiskurinn sig fyrir ofan, en maður svona ekkert að reyna við það. Það líka allt og mikið í áni núna til að vera að kasta þar, það þyrfti sökkur til að halda því. En það er hérna fiskur bara með öllum bökkum, bókstaflega. Það bara, ég fekk einn hérna upp frá, hérna á breiðinni sem er hérna beint undir fossunum og 2 hérna. Og eins og ég segi, maður varla byrjaðar að veiða. Þeir voru að taka Sunray og Rauðan Francis keilutúpu. Þannig að Sunray sérstaklega var skemmtilega taka, hann kom upp 4-5 sinnum. Sló í hana áður en hann tók hana, þannig að þetta var mjög svona sjónræn taka og skemmtileg veiði. En þetta geysilega falleg á og ekki skaðar umhverfið. Þetta bara með fallegri stöðum á landinu og þetta sjálfbær á, búin að vera það síðan 1996. Þannig að hérna verið að vinna feikilega gott starf, það ekki spurning. Og virkilega gaman að þessu. Það lagst víða eins og maður hefur komist að. Suðurfossá. Á Rauðasandi.